Siullermik Galapagos qeqertaanniit aallakaatitsigatta. Siullermik qeqertaq Baltra mittarfittalik aallartiffigaarput. Kingornalu Santa Cruz kujataani illoqarfik Puerto Ayora najorsinnarlutigu kangiatungaani qeqertat Plaza Islands tikippagut. Taavalu Santa Fe qeqertaq avaqqullutigu kujammut Españolap tungaanut ingerlaarluta maannakkullu Españolap kimmut isuani ateqartumik Punta Suárez tassani takuttaqaqqaassaagut. Tamaani tuinnguit Galapagosip tuiinik taaguuteqartut nujuilluinnaqqissaartut siullermik naapitassaapput. Qalipaatigissuuvoq isigai aappillarissuullutik. Tassa taamaattut amerlasoorpassuit Punta Suárez eqqaani takussaapput aammalumi suulinik taaneqartartut tungujortunik isigallit tamaani amerlavillutik. Sissaq tamaani qaamasuuvoq, tassa koralinik sioqqanik tamanna tamarmi qallersimagami. Tassa aamma makku tuerpassuit malersortillutik teqqaasimapput, aajunami nattoraliusaq Galapagos musvåge. Suulit arlaat tassa taanna tungujortunik isigalik unali piaraagami suli isigai tungujortissimanngillat, nakkaqaakasikinnga. Takusinnaavasi qalipaataat tamakku qanoq tulluartigisut avatangiisiminnut. Taavalu aajuna lavahajere. Uninngaqqissaarlutik piniagasatik utaqqisarpaat. Likuanit angutivissat qalipaataat tamaani tupinnaqaat. Aajuna tungujunngusertunik allaat isigaqarpoq, nioqarpoq. Angutivissalli amerlanerit aappalaartuinnangaasarput qeqertani taakkunani, tassa Gardner Baymi aammalumi Punta Suárezimi Españolamiittumi immikkut qalipaateqartuugamik. Aajuna arnaviaq manniliorfissami killingani uninngaartoq. Taamaalinerani tassa aprilip naalernerani maajimilu Españolimi arnavissat manniliulertarput. Aajuna manniliorfissamini assaasoq. Nattoraliusaq qamavoq. Tamaani timmissat suulinik taaneqartartut assigiinngitsut marluk ipput. Tassa siullermik takusarput blåfodet sule, tungujortunik isigalik, kiisalu kiinnarpilimmik taaneqartartoq masked booby, aajuna tassa qaqortoq piaraalu. Aajuna eqqaasara aappalungusersuinnannguarsimavoq, tassa arnavissanik ujaarlerluni aatsaat pinnerseruttorsimasoq. Taamaalinerani angutivissat imminnut akeqqersimaartaqaat malersuuttaqattaarlutik. Søliuit piaraqanngitsut nukappissanik taaneqartartut immikkut qeqertap eqqaani ineqarput lakuniusannguami. Una qanillillugu takoriarutsigu ilaannikkut isigalugit quianartaqaat nakungaasartorsuartut isikkoqartaramik. Piaqqat marluujuttarput aappaa minnerusoq toquinnartussaasarluni, tassalu makku nattoraliusat nukilaalligaangat nerisarpaa angajoqqaavisami soqutigiunnaartaramikku. Laava sissamiittoq putoortuuvoq, taamaattumik malissuit ingerlaarnerminni sissamut aporaakkaangata pututigut qummut tissaluttartorsuuvoq soorlu una. Takoraannarluinnarpoq. Taava tassani aamma takulerpagut timmiarsuit taaguuteqartut albatros. Albatrossersuit pingasut tikissimapput, tassami aatsaat maajimi avataaninngaanniit tikiussulertarput tassani amerlasoorpassuullutik ivasaramik. Kisianni assiliuminaammata unitsillugu isiginnaalaariartigu takussavarput qanoq ingerlagaangamik nunap qaavatigoraangamik toorlattartigisut naak taama timmillaqqitsigaluarlutik. Tassa albatrossit mittarfianni taaguuteqartoq tamanna. Aajuna tuinnguaq. Kisianni albatrossit ataaseq aamma takoqqaassavarput qimavitsinnagu manna. Aajunarsuaq. Taava maanna ingerlaqqippugut Hispaniola maanna avannaqqullugu ingerlaassagatta Floreanap tungaanut kimmut. Tassa Floreana avannaqqukkiartussavarput. Tamaani qeqertat arlallit tusaamasaasut aamma avaqquppagut. Tassa Enderby, Caldwell, Champion allallu immikkut aamma uumasoqartut tamaani takusinnaagatsigit. Tassalu Floreanap avannamut sineriaatigut maani silagissuusoq ingerlaarpugut. Amerput aappillersimaqaaq, tassa seqinersuaq qulerpiatsinniittoq sakkortoqigami. Floreana siullerpaajulluni inoqarfiusimavoq, tamaani immakkut ujajaasartut arfanniat allallu aamma naasorissaasut tamaani najugaqarniartarsimagamik. Kisianni tassa tamaani inuit arlallit tammaarnartartut tusaamasaapput, inuillu ilaat nunassikkaluartut toquinnartartut, taamaattumik qeqertaq taanna immikkut angakkuarneqarsimasutut oqaatigineqartarpoq. Maannakkut nunaqarfeerannguaq ataaseq taamaallaat inunnit najorneqarpoq. Tassanilu arnaq utoqqaq Margaret Whitmer atuakkiorsimasoq najugaqartoq pulaarparput. Kisianni unnunnerani taakku tikikkatsigit assiliartaqanngilaq. Tamanna qeqertaq qeqertanut mikisunut naleqqiulluni naggorlunnerusutut isikkoqarpoq. Tassa ukiut ingerlanerini uumasorpassuit mangiagarisimagamikku taamaalillugu nungullartillugu qeqertannguit ilaat soorlu inga siornatigut orninneqartarsimagaluartoq qaqineqarsimanngisaannarporooq, tassa sineriaa innaavallaaqimmat. Immaqa helikopterimi aatsaat orninneqarsinnaagaluarpoq. Tamakkuli aamma inerteqqutaapput Galapagos qeqertaanni. Assersuutitut 1940-kkut ingerlaneranni aatsaat qeqertaq Pinta tikinneqarsimavoq Amerikamiut helikoptererlutik ornissimagamikku. Taanna tassa Champion taavalu timmut Floreanap tungaanut qiviarutta soorlu tassa orpippassuarujussualik naggoreqisoq, kisiannili tikivikkutsigu paasissavarput orpiit akorni allanik naasoqartussaagaluit allaat naasuerussimasut, tassa savaasarpassuit ukiut ingerlanerini tamaani nerisaqarsimapput. Kisiannili qeqertat soorlu oqartunga avataatuinnguaniittut immikkut uumasoqartut eqqaavakka. Soorlu uani timmissat spotted fuglinik, spotted drosninik taaneqartartut najugaqarput, akiatuginnguani illuatungaani qeqertarsuarmi nungutaareersimagaluarlutik. Tassa uani qeqertami naasut assigiinngitsorpassuit attorneqarsimanngillat savaasaqanngimmat. Tassalu kaktusit aamma assigiinngitsut marluk tamaani naallutik. Ungasiani taama isikkoqarpoq. Tassa Championimik taanna ateqarpoq. Taava maanna Qeqertarsuup Fernandinap avannap isorpiaata missaa qiviariartigu. Tassani takusinnaalerparput orpiit qanoq akuttutigisut, tassa akornga naaffigineqarsimanngitsoq nungullarsarneqarsimaqaluni. Orpiit tamaani naasut immikkut kalapoorsimi taamaallaat naasutut ilisimaneqarput. Tassa makku qilaat nalaanni ersarissut. Taava qeqertannguaq aamma saneqqutarput, taanna tusaamasaavoq, ateqarpoq Diavoluup niaqorutaa, Devil's Crown. Taanna qaqqarujussuup innarmik anitsisartup isoraa. Tikikkutsigu takussavarput qeqqa ammalortuusoq imeq itisuujulluni tamaani. Tamaani tassa eqalussuarpassuit aammalumi timmiarpassuit aalisagarpassuillu inunnit takorannarinneqartarisut tamaani uumasuupput. Devil's Crown aamma takusinnaavarsi kaktusinit naaffigineqarsimasoq. Kaktusillu taakku aalajangersimasuupput immikkoorlutik, soorlu uani erseqqarissipput søjlekaktusinik taaneqartartut imaluunniit kandelaber kaktus. Floreanami naasut eqqaatsiarpakka, tassa qaqortunik kanaartallit immikkut Galapagorsimi naasuusut. Orpiit takisoorsuanngorneq ajorput. Tassa tannerpaarpaat Galapagorsimi 20 meter missaannaani takissuseqalertaramik. Nunap nungullarsimanera tassani ersippoq. Floreanami qaqqat imaluunniit qattorngit portunerpaartaat aajuna. Tamanna maanna inunnit najugaqarfigineqanngilaq, siornatigut Norgemiunut allaat tamaani najugaqartarsimagaluarput ingammik arfanniat nalaanni. Maannakkullu nunaqarfituaq ataaseq tikilerput aajuna. Taanna Black Beachimik taaguuteqarpoq. Tassa tamaani sakkutuut politiit tamaani najugaqarlutik. Seqinersuaq unnuleraangattaaq piloortaqaaq. Aqaguanilu ullaakkut Floreana najoreerlutigu qimannialerparput kimmut ingerlaassagatta. Tassa ullaakkut uku assilisaapput, seqineq ullaakkut arfinermut nuisarpoq erniinnarlu qullapallattarluni. Unnukkullu arfinermut aamma tarrittarluni, tassanngaannavissuaq silaannaq taarsarluni. Floreana qimallugu tassa kimmut ingerlaalerpugut, Ecuadorimiut erfalasuat erfalasoraarput soorunami. Aqqutaanilu ilisimatuut suliassaqartuartarput, tassami taakkuugamik uatsinnut oqaluttuartussat takusassatsinnik assigiinngitsunik. Aqqutaani aamma qeqertat assigiinngitsut avaqquttarpugut, soorlu aana Tortuga taama ateqartoq. Qaqutikkut tamaani takuneqarsinnaasarput arferit aamakulu fregatfuglinik taaguuteqartut. Tassa maanna Isabellap tungaanut aallarpugut. Isabellami aamma nunaqarfeqarpoq ataatsimik inunnik najorneqartumik, tassa Puerto Villamelimik ateqartumik, taanna ornissavarput. Taanna nunaqarfik aalisartunik najorneqarpoq, taamaattumik aalisakkat perlukuinik eqqaasoqartarmat tamakkorsuit fregatfuglit amerlalluinnarput. Tassa Puerto Villamelimi imerniartarfinnguup silataata tungaani inuit alianaarsaartut meeqqallu naluttut. Siornatigut Puerto Villamil inuit parnaarussaasut pineqaatissinneqarsimasut najugarisimagaluarpaat, tassami Ecuadorimi naalakkersuisut ileqquliussimagaluaramikku ajortuliortut tamaasa Galapagorsimut aallaruttarlugit. Tassalu tamakku pinerluttuusimasut Kinguaavinut allaat maannakkut inuupput, soorunami inuttut allatulli piginnaaffeqarlutik pisinnaattaallutillu. Aamma flamingorpassuit illoqarfiup eqqaani lagunimi takussaapput. Tamakku Galapagos qeqertaanni arlalinni uumasuupput tatsini tarajornitsuni najugaqartarlutik, nerisaqartarlutik. Taakku qeqertaniittuaannartuupput allamut nuunneq ajortuullutik. Kiaqimmat ilaat toqorinnartariaqartarput uumasut, soorlu aajuna saaniluarannguaq kukkulluni immap tungaanut ingerlanini unnuammagu timmut ingerlasoorsimasoq maanna panerluinnarsimavoq seqinersuaq sakkortungaarmat. Qanoq mikitigisoq uani takusinnaavarsi uanga tumima nalaanut pisillugu. Tassa imarmioq havskildpadde. Tamakkuluunniit nassaqqusaanngillat, tassa iluatigalugu tigussagaluarutsigu politiinilluunniit tigusariaannaavugut, Galapagosimisulluunniit nunap qaavaniittut tiguneqarsinnaanngillat, nassarneqarsinnaanngillat, ilami meqqunnguarluunniit tiguneqarsinnaanngilaq. Tassa iliveqarfik siornatigunngooq tamakku pillakkat tamaani iliveqarrapput. Maanna sissa atuarlugu ingerlaalaassaagut, unali iliveqarfik takoqqaalaariartigu, tassa Katuullit Nunaanni iliveqarfeqartarnermut assingulluinnartumik taamatut iliveqarpoq, illuaraasilioraalugu allaat ilaannikkut pinnersartarsimavaat. Timmiannguani paatsaasinnaarsi tassa Darwin-finkinik taaneqartartut taamatut nipeqarput. Taamaanna sissakkoorluta ingerlaalaassaagut, tamaani aamma alutornartunik takusassaqariaannaagatta. Kiaqimmat tamatta imermik nassataqartariaqartarpugut. Aajukulu aalisakkat nalusagut aammalu peqquit tamaani mamarineqaqisut Puerto Villamelimut marluk pisarisimallugit taakku ingerlaartut naammattooratsigit. Taava tamaani aamma timmissat immikkuullarissut takussaapput, tassa lavamåginik taaneqartartut. Uani kiallatsillugu takoreertigu. Lavap naajaanik taaguuteqartut. Taakkua Galapagosimi taamaallaat aamma uumasuupput, tassalu katillutik 800-innaallutik silarsuarmut kiserneruttut. Ileqqulersortarnerat ilaannikkut assut quianartarpoq, aammalu qarlortarnerat quianartarami soorlu uani. Aalisagaq siluusoq nerigaat. Ileqqulersuuttaat naajanut allanut naleqqiullutik aallaangaatsiaqaat. Taava aamma naloraarusillit amerlaqisut tamaani upernaaq ukiakkullu aqqusaartarput, soorlu una tuluttut ateqartoq sanderling. Tamakku Alaskakkunnut avannamut ingerlaartarput upernaakkut. Tupigalugu aamma nakkutigaakka tamakkua pilikaarsuit assiliuminaattaqigamik uteqqillugu takulaariartigu, takkua tassa aalisakkamik takusaqaruni napakkarfigissavaa. Aajunarsuarmi. Alutornavittarput. Qernertut avataatungaaniittut timmissat tassaapput Nordiinik taaguuteqartut. Taakku kalaallisut ateqartinngilagut. Aamma nuannaarutigalugu takuakka timmissat ilisarnaqisut naluumasortut nunatsinni aamma uumasuusut aqqusaartuullutik aamma Galapagosini sunaaffa uumasuusut. Aajuna fregatfugl, taavalu liguanit tamaani uumasuusut qalipaateqarput nuna najoqqutaralugu. Misissorluanngikkaanni unaluunniit takuneq ajornaraluarpoq. Havleguan imarmioq. Tamassi ilisarnallaaraat timmissat. Tukaffaajukkut arlaat ernini nalunnermut ilinniartikkaa. Timmissat lavahajerimik taaguuteqartut isigalugit nuannivittarput. Tassa qamasaramik uniffaarillutik tassanngaannarlu aallariapiloortarlutik takusaqqariaraangamik. Isigapiluunneqarput. Tassa aajuna unilluni uniffaarilluni nakkutigaa sissamut tamaanga aalisagaaqqanik unittoqarnissaa takuat. Taannaqami. Tassa takusaqaraangamik sukkanerpaamik taamaalilluni pisaasarpai. Lavahajeri. Galapagosimi sissat assigiinngitsut oqaatigereerpakka tassa ilaat qernertuusarput, ilaat qaqortuullutik, ilaat kajortuullutik, ilaat aappalaartuullutik, nunap ujarai suunersut apeqqutaalluni, kisianni ilaatigut aamma koralsandinik taaneqartartut tamakku qaqortuusarput, ilaatigullu sungaangaattuusarlutik. Aajuku aasiit tassa peqqunniarsimallutik angerlarput. Unitsilaarlugit takulaariartigit. Tamakku inuit akusaapput mestizanik taaneqartarlutik, tassa Spaniamiunik akusat indianerit. Spaniamiut oqaluttuupput. Niviarsiarannguaq inequnarluinnarpoq. Tassa inuit qanoq isikkoqarnerat taamaalilluta iluamik periarfissaqalerpugut takussallugu. Qimmerpassuit qeqertani arlalinni nakkutigineqaratik amerlatsikkiartorsimasut uumassuseqarnermut akornutaalluinnalersimapput. Soorlu uani Isabellami amerlaqalutik ingerlaartuartarput saaniluillu silarsuarmi asseqanngitsut piaqqigaangata piarai nerisarlugit manniilu aamma nerisarlugit. Tamaani immiaaraq Clausenimik ateqarpoq, tassa qallunaat qanga ukiut immaqa 90-imut siornatigut Ecuadorimi pigamik immiorfimmik aallartitsimapput ullumikkullu ilaqutaannit ingerlanneqarluni. Welcome to my world. Unnuleraangat tassanngaannaq taarsiartortarnera eqqaavara. Uani assilinerinnanni erniinnaq malunnartumik taarsereerpoq. Unnuleraangat inuit nalukkiakaasarput, tassa kiappallaarunnaaraangat soorluuna inuit immamut avalassallutik kajuminerusaraalluunniit. Tamassa aalisagaarpassuit sardininik taaguuteqartut unnukkut assilivakka aammakkulu flyvefisk, tassa timmerallattartut aalisakkat, aatsaat malersorneralaaramiuk timmerallattarput, assiliniarseralugit naalliunnartaqaat iluatsitsiffiunngivipput. Kisianni qaammartitsivigalugit unnuami aggikaasarput, Tassalu taamaalillugit iluatsillugit assilisimavakka. Aalisarpassuit assigiinngitsut amerlaqimmata tamaani imaani piniartut ersinarnerpaartaat aamma takussaasarpoq. Tassa Eqalussuarsuaq Hammerhajemik taaguuteqartoq. Akuttunngitsumik taamaattunik takusarpugut nalunnguaraangatta, kisianni inunnik saassussineq ajorput, tassa naammattorsuarnik nerisassaqaramik. Taavalu kamillartartut Eqalussuup nuliakasiinut ilaatigut taartakkagut angisoorsuit aamma tamaani takussaapput. Qaammatigissivoq. Aqaguani Puerto Villamiliminngaanniit pisuinnarluta aallarpugut, innarmik anitsartorsuaq Sierra Negra qaqiniarlutigu, kiaqimmalli assiliissutit nassanngilagut, kisianni oqarsinnaavunga aatsaat taama angalanermut naalliunnartigisumik, tassa 800 meter sinnerlugu portussaqarami, kiattup pilussuullunilu aqqutaa aatsaat siallilermat eqqissiummivugut. Uani takusinnaavarput tassa nuna kiattorsuuvoq tungaanut ingerlaarluni, kisiannili qaqqat portuiartut tamaasa assigalugit siallersarfiuvoq, soorlu uani takusinnaagipput. Nuiarsuit tassa ullut tamaasa siallertartut. Taamaattumik innarmik anitsartortaa suli pujoortoq tamaani takusinnaanngilarput. Taava maanna ingerlariarta Isabellap kimmut sineriaanut Tokus Baymik ateqartumiikkatta biilikkaarsuit tamaani piaqqiorput. Manna maannakkut issiaffigisara nuna tupinnartuuvoq. Soorlu tassa silarsuup pinnguleqqaarneranut anillaatiinnallarluni. Uumassuseqartut assigiinngitsut tupinnangaarmata, soorlu ukua tunumut takusinnaavat qangarsuarli uumasutoqarsuit tamakku assigaat. Tassalu tamakku iguaninik taaneqartartut, iguanit qallunaatut, maanimiut iguanit. Taakku tassa imarmiut imaani neriniartartut, kisianni uunnassarniarlutik tamaanga ujaqqaanut inissitsertarput, ilaatigut qaleriaatinnavissorsuullutik. Tassa kissassarniarlugu timertik, aatsaat kissalluarpat timertik neriniarlutik aallaqqissinnaassaramik. Mikinerusut utaqqisariaqartarput tininnissaanut, tinikkaangat nerisartagaat saqqummertaramik. Kisianni uleruttornerani ulloqeqqani soorlu kiasseruttornerata nalaani angutiviarsuit angisuut avammut aallartarput neriniarlutik itinerusumik taakku nerisinnaassaramik. Kisiannili mikisunnguit piaqqat taavalu arnavissat mikinerusut taakkua allatut ajornartumik utaqqisariaqartarput tininnissaata tungaanut, tininnissaata tungaanut. Taavalu tassa tamaani alianaatsorsuarmi nuannersumik uumasuupput nujuitsuullutik akeraqannginnamik piniartigisinnaasaminnik. Maannakkullu issiaffigisara una tassaavoq Floreana. Tassa silarsuarmi qeqertat attorneqannginnerpaartaattut oqaatigineqartartoq. Naasut takusinnaassagut maani kingornatigut isiginnaagassagut tamarmik tamaani pinngoriartortuusimapput immikkooruteqartut, taamatuttaarlu aamma uumasut timmissallu maaniittut taamaallutik. Takuat imeq takkuttaleqimmat ulorianaqimmat maannakkut ukua qanillillugit isiginnaalaartigit. Una les canta con mucho cariño para ustedes. Søløvit nalunnguaqatigalugit nuannertaqisut, kisianni ilaannikkut aamma saassusseriarsinnaasarput ingammik angutiviarsuit arlalinnik nuliallit nuliai qaninnguarpallaaleraangatsigit saassussisarput. Una assiiniarlugu sunaaffa saassukkiartoraangat maluginngitsuuleraluaqaara. Takuat, qimaarsuataarpunga assiliissutinga tamanna saaqattaarpoq.